Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Fauzan. Di sini kami akan mengasih tahu cara mengkrimping kabelan RJ45. Berikut bahan-bahan dan alatnya. Di sini ada konektor RJ45. Di sini ada lamp tester. Di sini ada krimping. Di sini ada kabel UTP. Berikut langkah-langkahnya. Langkah pertama, kita akan kupas kabelan atau kabel UTP. Seperti ini. Jika sudah dikupas akan seperti ini. Kemudian kita siapkan konektor RJ45. Untuk satu sisi satu, untuk sisi satunya lagi satu. Jadi kita membutuhkan dua untuk membuat kabelan. Kemudian kita urutkan kabelan sesuai dengan gambar berikut. Berikut adalah susunan warna jika sudah mengikuti pada gambar, yaitu putih oranye, putih hijau biru, putih biru hijau, putih coklat coklat. Begitu juga ujungnya. Karena di sini kita akan membuat kabel strike yang ujungnya tuh sama, A dan B sama. Kemudian kita siapkan konektor RJ45 seperti ini. Kemudian masukkan, jika ingin melihat susunan kabel yang benar, kita harus melihat dari bawahnya, bukan dari sebelah sini tapi bawahnya. Caranya masukkan seperti ini. Kita harus masukin sampai mentok, sampai tidak bisa masuk lagi, sampai ujung. Sampingnya sudah terlihat. Terus jika sudah, kita cek urutannya benar atau tidak seperti gambar tadi. Jika sudah, maka kita krimping menggunakan tang krimping. Caranya kita masukkan di sini, masukkan, terus masukkan konektornya. Kemudian kita krek sekuat tenaga. Nah, di sini sudah. Kemudian lepas, cabut. Di sini kabel sudah terhubung ke konektor RJ45. Kemudian lakukan hal sama pada ujung lainnya. Lalu setelah kalian mengurutkan dan lalu memasukkan ke dalam konektor RJ45, lalu kita akan mengetes dengan lamp tester. Seperti ini. Kemudian kalian nyalakan lamp tester ini. Nah, seperti ini. Karena kita menggunakan kabel track, maka urutannya sama. Oke, ini bukti bahwa telah terhubung keduanya, urutannya sama. Sekian dari tutorial